Okay. Welcome back to my YouTube channel, Klamong Good Life. Pini video abang nangtum thanpo lake. Nangtum thumbnail kelang beda me theklongpo. Copyright kopilo pu. Laso video along abangke Jinu Vlogs, Mukrang BK8, Christine Teron, Tisupi Entertain, Kabi Entertainers, Rublin Diaries, lahai atum aphan abangke mention pon beda nang sitame Karbi YouTubers dopik dei, lasi hatum aphan, hatum pen le chethan pon nang, lapen non kevangji YouTubers tame dopik lang, lasi latum aphan tame isi important ason lo, lasi laso video abang kecheng pen jojet tik an nanglang bom tha. Copyright kosonsi pensi kachere nangji ma, lapen kopima la chethan nang sina. To tangte video abang chengche aphrang, kahum pen neli channel sitame nang subscribe pitha, lapen ansose nang share pibom tha, lapen ansose nang pangtui bom tha, neli sitame nangtum aphan mesen mesen video, lapen YouTube along keklem nangji aron lahai neli sitame nangthan pon labi, lasi chethan pon nang, dente. Kardom. Itum Karbi Anglong sitame YouTubers dopiklo. Lapen penang an YouTubers abangke klem bom, ako vir pon bom atum sitame dopiklo. Subscriber le-o le-o aphi sitame ako update mate klem pon ingtonkok, lason sitame dopik. Latum kopi pulo, lapen sitame hatum kaprek kaprek athe do thailo sitame main ke kachere nangji lake copyright. Penang an Karbi YouTubers atum abang copyright aron padamde atum sitame dopik. Itum Karbi song, Karbi song abangke nangtum aphan copyright nangpipedet tahai. Sitame copyright lake nang abang a video mate music la nangli YouTube along, nangli video along ke-add pon ladak pensi, laso apotsi copyright kevang. Lasi copyright lake nang ka-record dun chot sitame bang T-Series ba Hindi music lahai apotsi nang along nangdodun kok te ladak pen lo copyright kevang. Lasi koson pensi kevang ma lahai sitame chethan nang si lap sina. Lasi ilitum Karbi Anglong along ke YouTubers ke main ke kaprek kaprek a category do YouTube sitame main ke vlogging keklem a YouTubers atum sitame ke-ong. Lason na, vlogging keklem ke nane dampo, nane scenery lahai sitame kepaklang pon lahai sitame dopik dei, lasi pen main ke lapu mobile otpo, la, mate camera otpo, laso lam ningje abangke music ke thap ponpelo. Lapen laso ke ase clear det pu mate la lam ningje. Lapen laso ke music thap thelo lapen nane monit aphan aning parong aphan ke pu nane cinematic puson la nane thengpi, nane scenery lahai paklang ke lun thap lun thot titi dopik lasi. Laso lun thap lun thot abang hala penang an atum abangke copyright kedo a music, lason Hindi a music ba English tame non copyright music kali pusi ladak thap dun thot pusi penang an ke copyright kevang. Lahenlo. La music le thap thete, vlogging keklem abangke na monit aning parong thekthede mati lasi. Laso abangke lun kethap pon nang ke kenangsot lasi. Laso lun kethap abang sitame kachiri nangji dopik. Lasi copyright chethan nang sina. Copyright mate lake rights pulo aphan mate aron dei. Nangli bang music en pida pusi hatum abangke nangphan copyright nangkipilo. Man non bisar alam example. Nangli isi laptop namlo, nangli poisa pen. Nangli poisa pen laptop namlo, nangli thengno, non son along oso aphi chibiko, laso aphi chibiko hu nangli thengno, nang chethek lor phi, lor phi si bang nang laptop nang ihu pon, pondet pute nang laso laptop amonit kanghu pipon amonit aphan chinidunlo. Pute nang chinidun thekthe nang FIR police along sitame pidamji. Lason thakthak si halatum sitame nangli hatum a music en pidet pusi hatum nangliphan copyright nangkipilo, lahenlo. Copyright ke, kechengsi copyright kevangji lake copyright claim pu vangji. La copyright claim along abangke nangtum phere re nangne labangke thangthe sitame hala nangli channel abang monetize alo ba monetize telang pusitame nangli YouTube along earning abangke hala copyright claim halatum a music si nangke-enpo, halatum along si earning ke kedampo. Nangli monetize alo nangli poisa ke earning loklo YouTube abang pute hala copyright claim si vangpo nangli along. La a photo lason ha ne nangthanpo copyright claim. Lahenlo. Lason nangli along lason copyright claim lapu lason ya, lason ya nangcheklangji lasi la chetheklongte nangli along copyright dolo. Laso copyright nangli monetize alo nangli channel pute, la monetize alo pute earning ke chengpo mati dei. Lasi laso earning apot abangke nangli along ke earning nelo, laso apot abangke hala music ahemphu atum along abangsi che-earning dam rong pu lake. Pen ke nangli channel monetize telang pusitame la, lapen ke thang thre re sitame delete pet si keme. Athe mo aphi abang si kesung pu lake. Mo hala nangli channel monetize abang ke monetize no dak pu ladak abang ke monetize me sita mo der det pu. 1000 subscriber chokdet lapen 20,000 hours watch time chokdet sitame nangli channel abang earning tho monetize longle rek pu. Lahelo labang ke copyright claim abang lo pute nangli delete pet si keme labang ke. Lahelo. Ako vangthupo copyright strike pu vangthu. Copyright strike labang lo kaphere meme copyright strike ke. Bang al music lata ha ason thakthak lo, copyright claim lason thakthak lo, bang music nangli long license avepin pen enpondet pusi hatum abang copyright strike nangpidetlo. Lasi copyright strike ke nangli vanglote labang ke phere meme alam lo. Labangso copyright strike vanglote nangli comment mate feedback mason chipidun me, nangli jongsi copyright ave ladak ke pu ason ning chematha meme pulote. Copyright laso feedback chipidun me ante nangli chiklo jonthom inghong nangji. Chiklo jonthom angbong pen lako la copyright strike kethom ason vangthulang pulote lake nangli channel abang hingnolo. Momo ta use nolo labang ke. Pen ke ako copyright strike pen community guideline strike pu do. Community guideline strike lake photo hai pensi vangji. Non ason YouTube along abang ke lason aron mane monit langno lason a-photo abang ke piponlo, ladak ason me kai dut mat, amahang abang langno pin. Ekdom lason ya abang ke pidamlo YouTube along abang ke. Lason mesen mesen a-video, a-picture asonsi pinangji. Laso community guidelines strike tame abang te nangli channel ke lake kahingnolo. Lahelo. Community labang ke copyright strike pu abang lo. Ako copyright claim chethanlo, copyright strike chethanlo, abang ke monetization setting pu abang ni. Monetization setting pute lake nangli isi music lapen lun seme chibonailo. Nangli methang si chibonailo, music ta nangli si chibonailo. Seme ason abang pen asap chibonai dam hi pulote la seme monetization setting pu nangli along vang, nangli rokji la, labang ke 50-50 chethak dak pu. Nangli 50 abang ke nangli along si earning po, 50 abang ke halatum, hala monetization setting na, strike nangkipi halatum along abang si dam rong pu labang ke. Lasi ako pini video abang lam po, seme copyright claim, copyright strike la hini abang cherepik nangji. Copyright claim jongsi vanglote nangli abang video chi-remove plot mate delete pet si kemeji. Kate mo nangli along monetization ahut kasiksak dokok pu. Lahenlo. Lapen ke la copyright claim vangdetlo mati di nanglo, lasi music kopi pensi kebonai nangji ma, laso alam abang te mo ne nangphan next video along nangthan ponpo, hadak le nangchonghi ponlo. Koson pensi laso copyright claim pavangvedetji aphan kenangji ma, kebi nangji ma, music ke-add nangji ma, labang ne nangthan ponpo. Lasi next video aphan le chonghong pon ding na. Kardom.